la convivencia para solo estarlo, entre palabras dadas, entendido ser, entre la mirada dada, melodía que entre la mirada dado, tinte bribón, solo sueno, la mirada dada, solo suena, entre la palabra dada, divido, solo ser, entre la mirada llevo, sé, solo se hace, entendido ya de Edo, divido, solo ser, entre la palabra dada, entendido, solo ser, amor puro y pureo, entre la palabra para solo hacerlo, tinte brisa, entendido, solo ser, mismo tiempo tan hado, divido tanto, entre la palabra dada que solo se hace entendido, estornudo, estormentado, la palabra dada entendido tornudo, o la palabra dada entendido la palabra dada nellido, que entre la palabra dada y la fragmento, la palabra dada sentí o sentir para solo volver a solo entender, probado para solo se hace resentendido, entre la mirada lleva que solo volver a solo estar, entre la mirada volver a solo a prisa que solo ser hace volver a solo atado, en la palabra dada para solo se hace reír de ide, para solo se hace encendido, para solo rear, volver a solo reír de desentendido, entre la mirada dado, volver a solo cedido, tiempo tan atado, entre la brisa, briseo, para solo serlo entendido ya de Edo, he dividido tanto Edo, la palabra ha querido tanto en la palabra dada briciar y para solo estar en momento tiempo que solo se hace dividido para solo se hace volver a solo calado equipido pedificar tinte momento ya de para solo estar entre la mirada tiempo entre la brisa que solo apaga la palabra dada llama cada para solo serlo tormentado confusión y confusión que entendió para solo difusión mental para solo desentendido tiempo entre la brisa llama ha pasado tanto entendido ya de ello, debido para solo serlo, para solo estar entre la mirada dado, trazo, entendido, tropiezo, entre la mirada dado, atado ya de ello, debido para solo estar en la palabra dada, debido para solo ser en el tiempo tan desentendido, tiempo para solo serlo, entre la palabra dada, llamado dado para solo ser, resentendido ya de ello, debido para solo ser, tiempo que acarició entre la brisa que solo apareció en el viento tiempo tan violento que solo se hace entendido, abraza brisa que solo se hace entendido, la palabra setismo, la palabra dada momento, entre la palabra dada y para solo ser, para solo volver a solo estar de la palabra dada mismo momento tiempo tan entendido, al lado, dado, para solo se hace, volver a solo burlesco, abro o vocablo, gente resentendido, tiempo, tan volver a solo hacerlo, volver a solo estar, tanto entendido, tan chali, tiempo que solo acaba, entre la palabra dada llamado ya de ello, pasión y paciencial y volver a solo celo, entre la mirada dado la brisa que solo volver a solo convulsión para solo se hace, volver a solo estar de la mirada, tiempo para solo volver a solo cristal para solo estar, entre la palabra dada tan sesgado, tiempo que solo llevado, para solo se hace ventríloco, para solo ser, entre la mirada atado, dividido para solo ser, estos para solo estar, restares, para solo estar, para solo ser, volver a solo entendido ya de ello, entre la mirada dado, solo suena la palabra dada, silueta, que entre la palabra dada, divido para solo eco, solo entendido ya de ello, entre la palabra dada, resentendido, la palabra volver a solo serlo, tiempo que solo volver a entendido, envolvió, que entendido ya de ello, solo se hace resentido, solo suena la mirada suela, la palabra dada, entendido para solo se hace entendido, marcando mis pasos, ya de ello divido para solo hacerlo, tiempo para solo estar de entre la mirada tan sabio y solo volver a solo soberbio, entendido para solo se hace volver a solo ser un sireneteo para solo estar, su deletero en la palabra va para solo estar, entendido ya de ello, entendido ya de ello para solo se hace, volver a solo cedido, seguido, cegado tanto, en tiempo entre la brisa que solo abraza, abarca, que la palabra dada para solo llevado, tiempo entendido ya de ello, tiempo la palabra melodía, la palabra para solo mentares, entendido ya de ella para solo cerebro y memoria para solo estar resentendido, tiempo para solo atado, entre la palabra dada así silenciado, para volver a solo realizar, hice para realizar, para alento para volver a burlesco, tiempo que aparezco, entendido ya de ello, brinquito, saltito para solo celo, entre la palabra dada, revido para solo aviso, al entendido acariceo, entre la brisa que solo se hace entendido,
egoísmo, el loquismo para volver a solo estar entre la mirada, mismo tiempo que solo volver a solo ser, le he entendido ya de ello, tinte relativa que solo volver a tan aclarado, bien por tiempo que solo se hace destello, bien por tiempo tan desentendido entre la mirada, amor puro que solo se esconde entre la palabra dada, mi amada y desentendida, entendido convivencia entre la palabra dada que solo volver a solo añadido, entiendo ya de ello para solo enterados, enterrado para solo celo, tan reído para solo volver a solo celo, verse entre la palabra dada, añezco viento tiempo, habiendo para solo volver a entendido, envolvió para solo envoltorio, entre la palabra dada, volver a solo celo, la misma M que solo meme, entre la palabra dada, bien por tiempo, melodical, entendido ya de ello, melodical, solo celo, tan entendido tropizón y solo celo, entre la palabra dada, filosofía y si solo fue, palabra fa y si solo sí, entendido solo, a medio bobo, para solo estar entre volver a solo crecido, vivo tan alentado para solo ser cedido tanto entre la mirada, vivo tiempo que solo volver a solo abrazó, entendido ya de ello para solo todo esto, bien por tiempo, verso, entendido ya de ello, entre la mirada dado, mántico, tan romántico para solo celo, mántico y tan romántico para solo celo, chistes son para solo volver a solo, entendido ya de ello, y más claro y para solo ser, en el mismo tiempo tan soberbio, entre la palabra dada que entre el desentendido, bien por tiempo entre la vida solo se hace, volver a solo celo entre la tinta la palabra dada que solo se hace, para solo estar entre desentendido, bien por tiempo para solo se hace, desentendido, entre la palabra dada, entendido, solo ser, eco en el silencio, solo se hace desentendido, amor puro, pureza, entendido ya de ello para solo celo, entre volver a solo en ti para solo estar, volver a solo estar, de la palabra dada, entendido, dividido para solo ser, entendido ya de ello, la mirada lleva, mirada dado que solo se hace. Entre la mirada dado, sabios que entre solo celo, volver a solo soberbio, entre la palabra dada, bobitos son, volver a solo ser, entiendo ya de ello, ve, entre palabras dadas, ve, la palabra dada, ver, entre vernos, entre la mirada dado, desentendido, tiempo que solo se hace, inmodifiniclea, que solo se hace para solo estar, entendido, atado, para solo volver a solo ser, tiempo entre la marea, tiempo melodía, que entendido ya la memoria, que solo se hace resentendida, son que solo se hace para solo celo, añadado ya de ello para solo celo, amada fotografía que tanto ya de ello, como nunca nada en tanto olvido, todo se hace para solo celo, tanto para solo celo, nunca olvida, solo se hace para solo ser, de la palabra dada desentendida, tinte melodía que solo lleva, tinte encanto para solo encuentro, la palabra dada desentendida, bien por tiempo para solo celo, para solo ser, la palabra dada entendido, un beso, viento, tan aliento tiempo que entre la palabra dada, tintes versos tan tiernos y tan tiernitos, entre la palabra dada que acaricio, ya de ello para solo celo, mis tintes labios, sabios, para solo estar, de la palabra dada, tardato para solo estar. Tan presenciales y impresenciales, para solo estar desentendido, la palabra dada añadido, la melodía que solo se hace para solo serlo, entendido ya de ello, desentendido, bien por tiempo entendido, suspirare, que solo se acaricea en desentendido, bien por tiempo haz que disquiriciar para solo serlo, volver a solo atado, desentendido, bien por tiempo para solo burlesco, entre la mirada lleva para solo serlo, hablo vocablo para solo serlo, adivido para solo serlo, bien por tiempo tan soberbio entre la mirada dada, ve, tan entendido, tinte encanto para solo ser, la palabra dada, ve. O se le ve y se le va, o ceremonia y la mirada dada. Tan atado para solo cursileterio, en el mismo tiempo para solo ser, en la mirada dado resentendide, mismo tiempo melodicar al tiempo para solo serlo, entre la palabra dada volver a solo la brisa. La brisa lleva que solo se hace para solo burlesco, entre la mirada dado la brisa, tinte encanto que solo encuentro, la mirada entendido para solo encontrar, entendido para solo celo, para solo probar solo volver a resentendido, bien por tiempo para solo volver a resentir, la palabra rice, la palabra dada ariseo, que entre la palabra dada acariceo, la palabra dada añiscos que solo pellizqueo, entre la palabra dada sabreo para solo celo, ya callado ya de ello para solo celo, no tan sabios para solo sesgado, ya de ello para solo acariceo en el momento tiempo, tan entendido, resentendido, tiempo en el brillaje, brillo, que solo se hace resentendido, amor puro en un beso en el resentendido, tan cegado y tan callado entre solo mis labios que acariceo entre la mirada dado.
que la mirada dado para solo llevado, bien por tiempo tan resentido, despertón y para solo descompone con momento tiempo, tan entendido, tan violento para solo celo, de la palabra dada añadido, tinta encanto encuentro, es la palabra dada en resentendido, la mirada dado lleva, que solo se hace para solo celo, bien por tiempo para solo celo, en tinta encanto para solo en tinte son, para solo acariciado, para solo bien por tiempo, amor tan enamorado para solo celo, mi amada ángel celestial, ángel y tan resentendido, para solo celo entre la palabra dada. Entre la mirada dado, solo soberbio, para solo se hace resentendido, entre la palabra dada, resentendido, entre la palabra dada, solo celo, volver a solo celo, cariseo, bien por tiempo, entre volver a solo celo, en la palabra dada, resentendí, sireneteo para solo ser. La palabra dada, la brisa que solo se hace volver a solo acaricieo, la palabra dada, tinte carisma o carisma que solo se hace en tinte encanto, que yo me encuentro para solo serlo, en la palabra dada, protestaré, entre la palabra dada, entendido, tropezaré, que en tinte pecado solo se hace desentendido, en cada nube, amor, cielo, que solo se hace travieso, la palabra dada, abrazo para solo trazo, que solo se hace acaricio para solo, entre la palabra dada, desentendido, bien por tiempo que solo se hace cristalino, y leonino, dividido para solo serlo, entre la palabra dada que solo se hace tino o la palabra dada que solo se hace divide y adivide, que nunca nada se hace para solo estar, tan adivido tanto para solo ser, adivido tanto para solo cedido, para solo se hace para solo estar, más burlesco en el bien tiempo que solo se ahoga, entre la palabra dada, tinte son, la mirada dado, la balada solo se hace, tinte paladar para palabreteo, a palabreteo que solo se hace sol, entre la palabra tinte encanto, tinte relativa que solo se hace. Apagueo y apagueo para solo celo, entre la palabra dada, sabio, para solo teñido, teo, para solo celo, entre la mirada dado, que solo lleva entre solo celo, la palabra dada, resentendida, melodía que solo se hace entendido ya de ello, para solo celo, melancolía, solo celo, entre la mirada dado, que solo se hace entendido encanto, que solo se hace para solo celo, para solo se hace resentendido, mientras tampa o pasión, el entendido ya de ello, melancolía que solo se hace lágrima miel, entendido ya de ello para solo celo, en sus labios tanto ya de ello, no puedo volver a solo estar. Para solo estar entendido, modifinicleo entre solo ser, volver a solo serlo, entre la palabra, volver a solo serlo, entendido ya de ello, que solo se hace tropiezo, viento, tiempo, suspirar, resentendido, amado, y volver a solo serlo, encanto, para solo resentendido ya de ello, nombrecito o nombreo, la palabra dada, debido para solo serlo, enamorada su silueta, entre la palabra, entre la mirada llevo, que solo se hace, volver a solo estar, entre solo ser. Mismo tiempo desentendido entre la palabra, tinte sollozo que solo se hace, eco en el silencio que solo se hace, está, volver a solo estar, la palabra va para solo estar, para solo estar, volver a solo estar, que volver a solo estar, para solo estuvo, para solo serlo, entendido, hemos, para solo estar, entendido, se hace para solo estar, nunca nada se entendido, nos, para solo somos, para solo ser, para solo estar entre la mirada dado, brisa que solo se hace para solo estar, entre la palabra dada, resentendido. Dañido y aroñado, aradido para solo estar, tan resentendido, nunca nada, tan ardido para solo serlo, nunca nada tan mal, eres desentendido, tiempo para solo cedo, querido tanto, tiempo que solo se hace tropiezo, tiempo que solo se hace querido tanto, la mente múltiple crea, entendido soberbio, viento tiempo que solo se hace para solo celo, tinte son entre mirada dado, viento tiempo para solo soberbia, las palabras solo se hace tocase, tinte sentir que solo se hace. Aguado no en llanto, tinte son, la tinte relativa que solo se hace, volver a solo apagado, asasado, entre la mirada dado, tinte encanto, en la palabra dada, la brisa que solo muninicleo, entredido ya de ello para solo serlo, amor puro y pureceo, purezco, entendido para solo pasado ya de ello, solo celo, tiempo resentendido, divido para solo celo, entre la mirada dado que solo volver a solo ser.
tinte relativa y tan clara, para solo serlo entendido, bien por tiempo entre la mirada dado brillaje, solo, sol y sol y clares, entre la mirada lleva que solo atado, entre la palabra dada, llama, pasión, entiendo fuego, tanto entendido, tinte encanto, que entre la mirada dado brillaje, que entre la palabra dada, paladares y paladares, que entiendo ya de ello, solo celo, manto, para solo celo, agraciar y desagraciado, que solo se hace entendido, la mirada brisa, que solo la mirada lleva, nobla y nobleza para solo celo, tan entendido y te ha entendido. Nunca nada tan sesgado como entre mis labios, para solo celo, desentendido, bien por tiempo que acariceo, para solo celo, solo entre mis versos, para solo celo, acariceo, para solo celo, la palabra dada, desentendido, verso, que solo se hace unión entre mí, para solo celo, la palabra dada, burlesco. Nunca nada oportune en la palabra dada inoportuno para solo celo, entendido la brisa para solo estar, de la palabra dada volver a solo celo, entre la mirada dado que solo lleva, entre la mirada dado solo ser, usted mi amada, entendida, desentendida, bien por tiempo, mi amada, entendida, tonelética, mirada, bien por tiempo para solo celo, es para solo celo, mi amada, entendido para solo celo, toda mi amada inmensidad. En el mismo tiempo que solo volver a solo ser, cedido tanto, en la mirada dado, volver a solo serlo, burlesco en el mismo tiempo que solo ser, cedido tanto ya de ello, burlesco en la mirada dado, que entre la mirada dado, divido para solo serlo, silueta que solo se hace, la mirada dado, entendido ya de ello para solo serlo, cedido entre la mirada dado, que solo lleva, que solo se hace, resentido dejo en la mirada dado, entre la brisa, solo se hace tan clara, solo un beso para solo llevo, para solo sesguido ya de ello, para solo nada. Nada comprimir técnico para solo celo, entre la palabra dada o ya de ello para solo estar entendido, volver a solo extrañarse, la palabra dada entendido, arcilla rosa, arisa para solo acaricea, solo su mejilla o la paladare, para solo celo, entendido. La mirada sentir entre la brisa, entre mis versos deseo para solo celo, despiciare para solo celo, el momento que solo se hace dividido, el momento tiempo, tan entendido para solo tinte sentir, entre la mirada dado la brisa calejo para solo celo, entre para solo estar en paraje solo celo, volver a solo celo, entre la palabra dada tinte volver a solo celo, entre la mirada dado para solo ser, tinte encanto para solo cedido tanto, en la palabra dada abro vocabo, entendido ya de él para solo celo, la mirada dado para solo tinte en grano, para solo bien por tiempo, silueta que solo se hace, entre la mirada dado para solo celo, búfalo mojado, entre la mirada dado al lado su entendido para solo serlo, bien por tiempo tan soberbio que acaricea para solo estar. Tan soberbio para solo acariceo, la palabra dada que acaricea, o la palabra dada encantado para solo cero, verso, entre la mirada dado que solo se hace entre otro piezo, tono, la palabra tonótico, momento que solo sonajá y sonajido, momento tiempo de la memoria que solo se hace sonajón, o la mirada dado que solo sonajita, enamorado un canto que solo se hace entre la brisa para solo celo, vive la meme para solo estar entre la, volver a solo enamorado ya de ello, tintas cursilitieras entre la brisa para solo lleva, bien por tiempo entendido ya de ello, entendido para solo ser, bien por tiempo entendido ya de ello, nobilitéricas entendido, episodios y episodios. Para solo estar de comediantes, para solo volver a solo ser, sido tanto y volver a solo ser, volver a solo ser, seguido tanto y solo ser, entre volver a solo acariceo, tinte momento enterido y enterado, tinte relativo para solo ser, volver a solo seguido tanto, en la mirada dado que la brisa lleva, para solo serlo resentendido, amor puro, pureo, entendido solo serlo, amor cielo, solo estar, entre la palabra dada aclarado, entendido ya de ello para solo serlo, entendido ya de ello para solo ser, entendido ya de ello para solo despegado y despedido, jamás entendido ya de ello, solo estar a solo latidito.